Сан метта шу хӀора дӀахӀоьттича, хӀо метте тӀехь хьаэца и Къуръан. Ас доссийна дац иза, ас яздина дац иза. Хьаэца пайхамар дош, сан багара арадаьлла дац иза. 1400 шо хьалха пайхамар багара арадаьлла дешнаш ду уьш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьара заман чохь цхьа декарий хир бу. Шайн тӀехууш хила йолчу хӀуманна тӀе а хевшина, говр хуьлийла иза, эмкал хуьлийла иза, машен хуьлийла иза, вайн бен яц. Маьждиг берте хьабогӀур бу уьш. Со Далла сужуде воьдуш ву маьждиг чу. Хьо маьрша дӀагӀо. Валлахи, хир бу церан хӀусамнаной, накха гуш хир ма бу церан хӀусамнаной. Аша бехк ма билла, элчано иштта хьаэлла-кх иза. Букъ гуш хир ма бу уьш. ОхьатаьӀча массо а хӀума гур ма ю хьуна церан. Валлахи, дац эцу нехан Ӏибадат ша къобалдийр, боху Дала. Ша къобалдийр дац, вай гор оьхуш ду вай. Мичахь бу бусулба бутт тӀебеана хила болуш болу фарз беттан лерам, мичахь бу? Базар довлий вай? Хьовсий вай, мел чӀогӀа лерам беш бу вай беттан? Тахана ас хала кхиийна хила волуш волу сан доьзалхо. Маьттаза духар а доьхна, цхьана боьхачунна Ӏеха а вина, сан доьзалхо сан карара а ваьккхина, дерг са цунна чу а диллина, ас кхиийна хила волуш волу сан кӀант иза боьхачунна дӀавигча, со муха Ӏан веза тӀаккха? Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора бу оцу боьхачуннаш вайн кӀентий хӀаллакбеш. Керта нус еанехь, эцу кӀанто, цунна зуда ю иза, шу нус хиларх, цунна зуда ю иза. Цо фарз духар тӀедоха бахьа, тӀедохуьйтийша иза, монашкийн духар дацара иза, цунна Дела реза хиларе. Деле ваӀда доьссина, Деле Къуръан нор дац и монашкийн духар. Бусулба нехан юьхь йора иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь хиъна Ӏаш волуш, Абу Бакр Сиддикъ, Дала шен хьокъехь Жабраил-малик доссийна, Къуръан аят доссийна, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чоьхьа ваьллачу хенахь, чоьхьа яьллачу хенахь, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоьхна дуткъ бетара хилла, юткъ хӀун хилла цунна тӀеоьхна. Гатам боцуш меттиг гинчу хенахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ берзийна цунна, вайна дукха везаш хила волуш волу, цо хьадеана хила долуш долу дин тӀаьхьа дезаш ду-кх вай. Элчано букъ берзийна цунна. Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Асма, там болуш дац хьуна бусулба дин чохь, хӀокху бараме хьо хьалакхеттинчул тӀаьхьа, хӀара юьхь, хӀара ши куьг доцург хьан гайта бакъо яц хьуна. Хьайна маттов АллахӀ Далла горгӀур ю хьо, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ ю хьо бохуш. ВаллахӀи, хьан Ӏибадат къобал хир дац хьуна». СубхьаналлахӀ! Доккха ирча хьал ду вайн тӀехӀоьттинарг. Кхайкхар ду шуьга, хӀай бусулба вежарий! Шайн ницкъ кхочуш балахь, уггар хьалха шайн хӀусамнаношна тӀера, тӀаккха шайн йижаршна тӀера дӀадуьйлалахьара вай. Вай нано вай дайшна карахь бу. Цаьрга хӀумма а олийла дац вай, ницкъ хӀумма а дойтийла дац вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан багара хьадаьлла дош ду шуна иза. Шуьга уьш ладугӀуш бацахь, «فاضربوهن», шаьш къонахий дуй гойтуш, еттийша царна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ловзабейша уьш. Виъ стаг жоьжахати вуьгу цхьана зудчо, виъ стаг шен да вуьгу, шен хьоме ву бохуш волу, ден маьхьар лазийча, даззане бӀаьргара хи дӀа а оьхуш долу йоӀ ю иза. Шен ваша а вуьгу цо, шен цӀийнан да вуьгу цо, шен кӀант вуьгу цо. СубхьаналлахӀ, цуьнгара богӀуш болу пайда и бу-кх вайна нагахь санна цунна луъучу кепара барамехь и дӀайолуш елахь. «الرجال قوامون على النساء» ма боху Дала Къуръан чохь. Шу борш ду аьлла кхоьллина ду ас. Эцу зударшна тӀе хӀиттийна иштта къам ду ша шу кхоьллина. Эцу зударшна ма дикийтийша шаьш жоьжахати чу, боху Дала. Шен кхоьллинчу Делора шу чуьра ара йолуш йиш елахь, хаза аьлча и кхеташ яцахь, тохьа гор яхийтийша иза. ГӀаттадайша ислам дин хьал. Ма хьешийтийша цаьрга Дала шайна елла хила йолуш йолу хазаллица. СубхьаналлахӀ, эхь ма ду иза. Муьлхха шу иштта тахана араяьлча, я шу хӀусамнана, я сан хӀусамнана иштта араяьлча, Соьгара лалур дац кхечу кӀант, э, ван цунга мел даьлла къамел деш хилча. Цхьаъ гӀа ца лоцур дац иштта соьга лалур ду алий. И къамел дойтархьама бен уьш арабовлуш ма бац иштта бовлуш берш. Шайн кхоьллинчу Делора гӀо дахьара аша бусулба дин дӀахӀиттош. И духар тӀедоха хьийзош хила болуш болу зударшка ма дохо, дуьхьал а ма довлахьара цо. Валлахи, хала кхобуш хила долуш долу марха гӀарт гор ма бохуьйту цара, а? Эхь ма ду иза, субхьаналлахӀ. Далла дуьхьал муха даха дахка те вай? Шайн кхоьллинчу Делора шайн чохь долуш долу, дисина долуш долу ийман. Шайн хӀусамнанас шу хьешкийра дӀадаккхале хьалха. Дала шайн делла хир долуш долу хаза хьекъал ца ма а даьккхине, ийман толадахьара аша. Дехар дора шуьга. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора вац со. Шу хӀорах дог лозуш ма ву со. Суна а ма шу хӀорах соьх дог лозуш вуй. Валлахи, ца лаьа шуна, со цхьаллиг вара, цхьаъ шу жоьжахати вай. Дуьгуш ду-кх цара вай эцу чу. Куьйга тӀера Ӏалаца хьан велла, хьо ма волал соьца хӀо метте чу. Ца лууш хьо дуьхьал гӀерташ вахь, хьан велла бохуш паргӀат, ницкъ а ца бо цара шайна вай жоьжахати чу буьгуш. ЦӀе белла гӀоьртина вай чу дига гӀерташ бац бела а боьлуш. Вай дуьхьал гӀерташ ду ма хуьллу, уьш бела а боьлуш паргӀат вай эцу жоьжахати чу гӀуш бу. Дехар ду шуьга. Ца дан хӀума дац ма алийша. Валлахи, ду шу дан хӀума. Дан ма ду шуьгахь дан хӀума, хӀунда дац шуьга дан хӀума? Соьгахь ма ду, шуьгахь ма ду иза. Вай дуьхьал гӀертачхьана, жиммал, жиммал вай дуьхьал гӀертачхьана. ХӀинца сан хан дӀаяьлла, хан дӀаер ю велчхьана. Валлахь, хан ца яьлла. Рицкъ лууш вуй, Далла гор вуш вуй, хан дӀаяьлла яц цунна. Хан дӀаер ю, кийрара са гӀарт аьлла, Дала хьа а даьккхина, и чалха лаьтта дӀайижча, тӀаккха ер ю цунна дуьнен тӀера хан дӀа. Кхайкхар ду бусалба нах, и Дала а, пайхамар бохуш хила долуш долу дашна тӀаьхьадазар. Дала шен сийлахь долуш долу Къуръан чохь и духар цара шайн тӀелатадойла аьлла-кх Дала. И духар тӀелатадойла цара шайн. Мел чӀогӀа катоьхна хьо цаьргара хьадаккхарча, и тӀера хьадер доцуш, эццул тӀелатадойла цара иза. И тӀелатадайтийша цаьрга. ТӀаьхьа дац шуна. ХӀинца и тӀаьхьа дац шуна. Кхана ду, кхана Ӏийча, кхана Ӏийча, лам улла бохуш аса дӀатеттахь, тӀаккха гуттар а тӀаьхьа хир ду. Ас иштта маьттаза алар, ас иштта чӀогӀа алар, суна къинтӀера довла. Фарз мархий бутт бу шуна вайн тӀебеанарг. Цара хӀокхул лерам беш бац шуна иза фарз мархий беттан. Валлахи, бац. ХӀокхул кӀозарш оьхкина. Ӏатар хьажарна хьо царна и тӀехъяьлла дӀаяхана, и къакъ къераяьлча, и Ӏатар хьажа мел кӀелхьара дӀайолуш яц. 1000 рублей, 2000 рублей доьхуш долу Ӏатар шоьций, духар эца аьлча, духар эца ахча дац ца а бохуш. Басарна подарна юкъа бахана шайн дегӀан Дала кхоьллина чӀор ца къаьсташ, эццул юкъа бахана бу уьш эцу басарна подарна. Ма гӀерта царна дуьхьал, Делан ваӀда воьссина, Делан Къуръан гур ву и дин, хьеша дуьхьал ваьлла стаг ма ву и дин, и духар тӀе ца духуш дуьхьал ваьлла хир волуш волу стаг. Валлахи, ву дин дуьхьал ваьлла, Делан мостагӀа ма ву иза. Ша ву вац ца хууш. Кхоьллинчу Делора бу-кх. И фарз духар тӀедоьхча меллиша шен йоӀе тӀе а вахана, ахь хӀун дай йоӀ? Вайн тӀе а ваьттинарг 21 век ду, хьайн тӀера манашки духар дӀа а даьккхий, хаза дискотеке юьйцучу духар тӀедухар аьлла, кхунна нах стегарий бу, дай бу бохуш берш бу иштта лелаш. Вай хӀокху чохь 100 стаг ву, вай хӀорамма шен-шен чуьра цхьаъ йиш я хӀусамнана нисйича, субхьаналлахӀ, ма хаза дин денлуш ду-кх вай. БӀаьста делла гӀа санна. И дан деза вай. Дала ийман лойла вайна и дан. КъинтӀера довла суна иштта аларна. Валлахи, са метташ шу далахьарий, ас и дӀа ца алахь, Дала сан когаш кӀелара латта дегор ду-кх суна и ца лаьа. Со ластор ву АллахӀ Дала. Шу санна жижигах бен чӀор дац шуна со. Шу санна кхоьллина адам ду-кх со. Кхин дац шуна соьгахь. Къетане волуш волу цӀенчу АллахӀ Дала уггар хьалха и дӀахӀотто ийман, къонахалла лойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.